yasana dua, kedaru na tiko yasana dua. Kedaru sa sega ni tiko yasana qo, daru na tiko yasana ya. E dua ga vei rua, e sega ni tara ruarua. Sega. Hallelujah. Au veibolei tiko kina ena bogi ni siga nidai. All of you that belongs to New Methodist or belong to any other denomination that you love to join us every Wednesday like this. It's not about denomination. It's not about talatala. It's not about the church. It's about the kingdom of God. Because when you honor the kingdom of God, remember, you don't look for things. The things look for you. All these things shall be added as well. We are, keda vakasaqara tiko na kena ikuri. Sega, vakasaqara na matanitu ni Kalou. Na kena ikuri ena qai soli tale ga vei kemudou. Se kena ibiubiu vakaviti. Ena qai soli na veika kece ga oqo. Na ka ko vakasaqara tiko, na ka ko ciciva tiko, na ka ko bunotaka tiko, na ka ko yadra tu kina vakamataka lailai. Sogo ena mataka caca, berabera ni vakacegu, kania na madrai ni oca. Ia na Kalou sa solia ga na moce vei koya sa lomana. Hallelujah. So that's the introduction. Seek the Lord while he may be found. Eh? Isaiah 55. Praise the Lord. Lesson 1. But seek first. Qo sa qai, qo na lesoni qo. But seek. Seek first is defined as seeking in order to find. Kena ibalebale e rawa ni kune. Ni sa tukuna o Jisu vakasaqara, kena ibalebale e tiko. E sega ni kaya o Jisu vakasaqara, qai sega ni tiko. O lai, vaka na dau sisipi se vuvuni keda se gauna lai, e? E? Lako dua na ka viritaki laivi tiko, sa da qai mai oca na vaqaqara tiko. Sega, o na sega ni kunea, baleta sa viritaki laivi dua na vanua. O ratou a vunitaka i liu. Sega, qo sega. He knew that it can be found. He knew that. Eh? Is defined as seeking in order to find, to aim at or strive after. It also means look for, go after, to search for. Eh? Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou, cava na kena ibalebale? Eh? Ena laubo. E sega ni laubo baleta ko sega ni vakasaqara. Duri cake yani, rauta vucesa, rauta momoce, rauta kokoto, duri cake yani. Emeni. Iko rawata nomu cakacaka baleta cava? Iko vakasaqara tiko. Lai caka qito vinaka, iko dau qito baleta cava? Ni ko tereni. Sa vaka tale ga kina na matanitu ni Kalou. The kingdom of God is the same. You seek. Seek the kingdom. Yadra vakamataka lailai, dabeca toka oqori na nomu Vola Tabu. Se ko masu toka. Hallelujah. Kevaka ko sa kana na mataka, katalau, sa vakasigalevu, ko vakayavi. Ke baleta ko vakasaqara tiko kaukauwa. Ko sa vakasaqara kaukauwa kina yago, cava sega ni vakasaqara kaukauwa kina yalo. Hallelujah. Ko tukuna tiko e lima na ka. Dua. Eh? The word. Kena ikarua, rauta isau, fasting kei prayer. Rau qai muri tu yani. Ko yalo vinaka, soli ka vata kei cakava. Few, only five things. O talatala vakataki au, se o qase ni lotu, o praise and worship team, o dau qiri keyboard, iko raici ira tu ga Sunday school. Na lima na ka oqo, tekivu mai vei qase levu, koto sara vei ira qase lalai. Word of God, rauta isau, ratou qo. These are the three main one. Word of God, fasting and prayer. Eh? O rau oqo rau engineer-taki koya oqo. The power comes from prayer and fasting. O rau oqo rau sa qai kusa tu mai muri. O yalo vinaka ya, o soli ka vata kei bulataka. Hallelujah. Check-taka ga na lima ya. Dua tale na kena ibiubiu, au biuta tiko dua na lesoni au dau veiwasei kina vei ira na italatala qase. What makes the word of God, word of God? Same five things. Amen. Hallelujah. In dictionary, when we talk about seek, eh, qo. Seek first qo. Eh? Kena ibalebale tiko, e dodonu me tiko. Na seek, na kena vosa vaka dictionary, se na kena ibalebale qo. Attempt to find. The similarities e tiko kina. Search for, try to find, look for, look about, look about for, look around for, cast about for, be on the lookout for, be after for, be in pursuit of, attempt or desire to obtain or achieve. It's all about finding it. Hallelujah. Vakasaqara taumada na matanitu, au vosa tiko qo, qo ko tu mai na vosa vakavuravura, me rawa ni matata kina vei keda na gauna e vosa kina o Jisu ena bula vakayalo. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. God is not blessing me because of my position as qase levu. God is blessing me baleta na mataka lailai au tiko i baravi. Ni lolo ni soqosoqo lotu, au sara ga meu lolo tiko. Amen. Ni tukuni tiko na yalo vinaka, au sara ga meu yalo vinaka tiko. Hallelujah. So na gauna ko sa lai yalo ca, so na gauna ko sa vosavosa na Facebook. Sega, o yau ko vosataki tiko. O yau ko dusi tiko. Amen.